Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kürle geldim. Havalar soğumaya başladı. Hastalıklarınızda, kuru öksürüklerinizde, dolu branşlarınızda, acıyan boğazlarınıza iyi gelecek, fayda sağlayacak doğal bir şurup yapacağız arkadaşlar. Önereceğimiz şurubu çocuklarınıza gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Düzenli bir şekilde kullanıldığında kısa sürede sonuç alacaksınız. Hemen kürümüzü hazırlayalım. Kasemize 2 yemek kaşığı dut pekmezi, yarım çay kaşığı zencefil, 6-7 damla limonun suyunu alıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Öksürük şurubumuz hazır. Evet, bu karışımı nasıl kullanacaksınız? Her defasında bir kullanımlık yapacaksınız. Taze taze kullanacaksınız. Sabah aç karnına yaptığımız karışım içiyorsunuz. Çocuklar ise karışımın yarı ölçüsü kadarını kullanacak. Akşam da aç karnına yatarken kullanacaksınız. Bir hafta devam edin, çok memnun kalacaksınız. Minik bir boğaz kaşıntısında hemen kürümüzü hazırlayın, kullanmaya başlayın. Bağışıklığınızı mükemmel bir şekilde kuvvetlendirecektir. Sağlıklı ve etkili bir şurup arkadaşlar. Tadı da çok güzel. Çocuklarıma ilaç ya da şurup diye adlandırmıyorum bile. Kahvaltı sofralarına kahvaltılık gibi hazırlıyorum. İlk olarak da kürümüzle güne başlatıyorum. Kendiniz ve çocuklarınız için doğal, sağlıklı, endişe etmeden kullanacağınız mükemmel öksürük şurubu. Deneyeceklere afiyet şifa olsun. Kürümüzü beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.